Mene ndinanenera ndili kuno ku Ndilande Police kuti ndicheze ndi mneneri wa polisi ya Ndilande iwo andachibisa Mlimbika, nkhani yomwe yavuta kucha kwa mama wa lero. Sub Inspector Chibisa, titokoze kuti mwatilandira kuno polisi. Ndini munthu wa busy kwambiri. Zikomo kwambiri. Choyamba tikulandireni ife Mibawa. Zikomo kwambiri kuno ku ghetto. Kodi kuno ndi ku ghetto kuno? Kuno ndi ku ghetto. Chabwino. Ndithu Ndilande Police Station. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kucha kwa mama wa lero. Chifukwa tiyambire pamenepa. Nthawi mwina ikhoza kutichepera. Social media komanso nyumba zoulutsira mawu zinatentha ndi nkhani yokhuza Kenneth Makina amene amadziwika ndi zina kuti VJ Ken kuti mukumusunga polisi ya kuno. Ndikufuna inu mundisimikizire pamaso pa Amalawi nkhani ndiyoona. Choyamba tinalandira ndithu ripoti pamenepa ndithu pakhale pa Monday pamene date ndithu inali 17 November. Koma tisanabwere ku report iku kundisimikiza kuti ndizoona adi kuti mamsunga zomwe zamvekazi. Nkhaniyo ndipo ndiona. Tipite ndo ku report iku. Ifeyo kuno ku Ndilande Police. Chabwino. Tikusungadi mzibambo waluso amene ndithu timamudziwa kuti ndi videographer, komanso ambiri amamudziwa kuti ndi influencer pa social media apa. Ma platform monga ngati Facebook komanso achina TikTok. Chabwino. Ndithu ameneyo dzina lake ndithu ndikukhala Kenneth Makina wa zaka 30. Zinayambira pati kuti munsunge? Tinalandira ripoti pakhale pa 17 imene inali Monday kuchokera ndithu kwa mayi wina amene dzina lake tisankha ndithu kuti tisamtchule, amene amakhala ndithu mu Ndilande mwathu momwemo. Anabwera pano ndithu ndikamtsikana kena kazaka 15 kale mu uniform ndithu ya school ya primary school. Mzimayi amene anasadandaula kunena kuti mwana wace wamkazi yemwe ali nzache wa mwana amene anabwera naye kunokoyo sakupezeka pa khomo kuyambira Saturday tsiku lomwe linali ndithu pa 15, ndipo akuti sanabwere pa khomo kuzagona Saturday limenelo kuzafika Sunday mpaka na kuzafika Monday. Nthawi yonseyo kuti iwowa ali ndithu kalikiliki kuimbira phone abale ndi pafupifupi masiku atatu amene. Pafupifupi ndithu masiku atatu amenewo. Pamenepo kuti iwowo ali ndithu kalikiliki kuimbira abale ena ndi ena kuti mwina makemuteka kuti mwina mtsikana wawoyo akupezekera kumeneko. Koma ndithu zinachitika ndithu monena kuti sizinali chonchonso yayi. Azibale onse anakana kuti ameneyo sali kuno. Ndipo pamene iwowo ndithu amayamba nokufufuza ndithu kwa anzache amene amapita nawo ku skulu ozindikiranso kuti ni Monday ali ku skulu kumene azipita ku skulu. Ndi pamene nonso pano ndizotheka kutchula skulu yomwe yakuphunzira kapena tintetezeso skulu yonso tisayitchule tintetezeso mwanayi kumene akukhala koma ndi wa primary kumene akuchokera mwanako tisachule dzina la mwana makolo ake tisachule zimene tisachule skulu so tisachule tinteteze mwana koma class yomwe ali tichule class ilikoza kuchula mwana ameneyo ndithu ndi wa standard 7 okay ku skulu imeneyo. Chabwino. Ndipo ali ndi zaka zokwanira 15 okay yes. Ndipo adabwera kuno kuzadandaula na fotokoza ndithu kunena kuti mu ntchito yosaka mwana wawoyo kufufuza kuti kodi nkutheka zinthu iye ali kuti nzache uyu ndamene amayenda naye ndithu nzache waponda apa ndaponda ndamene anawuza mayache kuti sanabwerebe amene yero nkutheka ndithu kuti ali kwa VJ Ken ndi nzake amene yoyo wauza mayi ake. Yes, mpamene yo amafusa kuti VJ Ken amene ndiye kuti mpamene tsikana akamafotokozera kuti ndi nzache wa iyeyo akumacheza kwambiri masiku ano kuti kunyumba kwake solendo ina wake ananditengera tinapita kumeneko ndithu limodzi ndinaperekeza nzangayo. Amunafika kukhomo pake amayi aja mpena kuti no I think iwe datiye ku police mpamene amathamangira pano kudzachita report. Ndipo amene watinalandira kuno limenelo likhale lolemba pa 17 pa 17 okay chabwino. Titalandira kuno ndithu tinakhala nawo pansi kuti timve kuti kodi makamaka dandaulawo gwero lake kuti lili pati. Pamene amatifotokozera kunena kuti mwana ameneyo anachoka ndithu Saturday pa 15 pa khomo. Kuchoka ndithu ngati kuti wapita kosewera ngati kwa anzake lokhala weekend, koma nangodabwa kuti mpakana ndi usiku wonse mwana sanabwereso. Ndi pamene amamba kusakasaka kuti kodi ali kuti, koma anadabwa ndithu kuti Sunday sanabwereso mpaka na Monday pamene amabwera kuno kuzadandaula. Tsono ife titamva ndithu kuti khangati pakutchulidwa munthu amene mwina nkudziwa kuti mwanayo akupezekera kuti nthawi ngati imeneyi tina zindikira kuna kuti dzina limene mukutchula ali ndilotchuka ndithu ndamunthu odziwika malimva. So VJ Ken logwirira ntchito yes, koma lake lenene kukhala Kenneth Makina.
chabwino ndiye pamene ife ndithu tinasakasaka poti anthu otchuka wasavuta kuwapeza macontact awo, pamene timapeza nambala ya bambo ameneyo ndipo tinamuchitira lamya, ndipo iyeyo tinamupanga summon kuti adabwera kuno ku polisi, ndipo bambo ameneyo ndithu sanachedwe anathamangira kuno ndipo anabwera, ndipo tinamufunsa kunena kuti mtsikana otchedwa wakuti kumudziwa. ili ndi lolemba lomwelo lolemba limenelo ndi pamene ndithu amafotokoza kunena kuti mtsikana ameneyo ndithu dzina limene liline ndi mtsikana ameneyo ndikumudziwa, anavomera chabwino. Okay, ndipo tinamufunsa ndithu kuti umudziwa motani, anafotokoza ndithu anamasuka ndithu ndikutifotokozera kuti ameneyo ndithu pa nthawi inoyi ndi bwenzi langa, ndipo timakumana ndithu pakhomo pangaso amatani amabwera. Ulendo inaso anazabwerapo ndi ndani ndi nzakeyo alipompo tsikana wina uja. ndimafuna timvese VJ Ken anavomera kuti ameneyo ndi ali bwenzi lake. Yes. pamaso pa amayiwo komanso mwanayi kwa basi chabwino. ndipo ifebe tinafunsa abe ndithu kuti titazindikira bwino lomwe kunena kuti kodi ubale umene akunena iyeyo kuti ulipo pakadali pano pakati pa iyeyo ndi mwanayo ndi ubale wa mtundu wanji, ndipo mukucheza kwathu ndi iwowa bambowa anafotokoza ndithu kunena kuti ndi ubale ndithu woti ndithu wachibwenzi. ubale ndithu ndipo kupanga admit kuti ndi chibwenzi chake mwanayo. bwenzi ndithu. Okay. ndipo ife tinafunsa kunena kuti bwenzi lanuyu ali ndi zaka zingati madziwa, pamene iwo amanena kuti bwenzi langa ali ndikudziwa ali ndi zaka 18. ali ndi zaka 18 ino mboni umene woti iyeyo ali ndi zaka 18 anakuonetsani iyeyu pozindikira kuti mwina ndi waku primary ali standard 7 komanso mwina kuchitira kunena kuti mmene akuonekera iyeyo, pamene iwo amafotokoza kuti ineyo ndikaonekedwe kake ka iyeyo kama ndisandikayikisa nthawi zina, ndipo ndakhala ndithu ndikumfunsa kunena kuti kumeyo makamaka zaka zako ndi zanji makamaka, chifukwa ni makhala kuvomereza kuti amakayikira. kuvomereza ndithu kuti amakayikira. anavomera ndithu kuti amakayikira kuti ndi wa 18 years. amenewo anavomera ndithu chabwino. ndipo titafunsa ndithu kuti kodi mmene mumakayikiramo munapangapo kena kalikonse kuti mudzindikire kwenikweni mwamvemvemve kuti iyeyo nkukhala wa zaka zanji, pamene iwo amanena ndithu kuti kumeneko sinafikeko komabe ndinangokhulupirira kuti wanena choncho ndiye kuti iyeyo zaka zake ndiziti ndi zimenezi. mwina atili pompo ananena ubwezi wawo kuti akhala pa ubwezi kwa nthawi itali bwanji. VJ Ken ananena kuti ubwezi akhala pa ubwezi kwa nthawi itali bwanji. nthawi makamaka yoti akhala kwa utali bwanji mwachindunji sanafotokozere bwino, koma anangonena ndithu kuti adziwana ndithu timawiki tomweti posachedwa apa. chabwino ndithu tayenda bwanji kufika pamenepa kuti mpaka munthu mumusunge wavomera ngati apolisi munapanga zotani? ife monga apolisi ameneyo namusunga ndithu muchitokose mwathu pomuganizira kunena kuti malingana ndi malamulo mmene akuchitira, makamaka tikapita ku section imene makambapo timayitchula kuti Child Protection Care and Justice Act, imene ndithu tikapita ku ndime namba 78 imakhala ikufotokozera ndithu kuti yense osunga mwana opanda chilolezo cha makolo ake kapena awo amene ali ndi ufulu olamulidwa ndi boma kapena udindo oti ndi makolo ache kapena ndi oyang'anira pa chizungu timati guardian wa mwanayo, ameneyo ndithu akupalamula mulandu. ndipo pozindikira kunena kuti malamulo amanena kuti mwana ndi yense amene ali ochepera zaka 18, ndipo malamulo amankeranso mofotokozera kunena kuti yense amene ali ochepera zaka 18 alibe chiganizo monga munthu pakuti iyeyo ndi mwana, ndipo chilichonse ingakhala atavomera mwanayo sichitengedwa ndithu ngati kuti wavomera chifukwa chokuti iyeyo ndi mwana. lamulo limeneli ku act imeneyi limafotokozeranso ndithu kunena kuti yense osunga mwana, tikamati mwana apa ndikuti tikuthandiza wina aliyense amene ali zaka 17 kutsika m'munsi, ameneyo ndithu opanda chilolezo cha makolo ache kapena amene ali ndi udindo omuyang'anira iyeyo, ameneyo ndithu watsemphana ndithu ndi malamulo, ndipo wapalamula mulandu umene ndithu umatchedwa ndithu kuti child abduction. Powunika ndithu kuti iyeyu malingana ndi kafukufuku wathu kucheza naye iyeyu komanso mene nkhani imakambira kuchokera kwa makolo ake amene amatsimikizira kuti mwana ni masiku ati amene samapezeka ku nyumba, zimaonetsa ndithu kuti mbuyomu pa 7 November bambo ameneyu ndithu
mwanayu adakagonanso ku nyumba kwawo, ndipo mayi acheso analodabwa kuti kodi iwo apita kuti, koma mawala ake ndi pamene amatulukira. Ndezi maonetsa ndithu kuti ka background kalipo ndithu kunena kuti mwanayo ndithu amapita ndithu kwa abambowa ndithu ndikukakhala ndithu kumeneko ndikugonako ndikugonako kumeneko. Kodi munakhala ndi nthawi yocheza ndi mwanayi? Mwanayo ndithu amati chani? yocheza. Mwanayu wapezeka dzulo chakumasana maola ndithu olowera kumadzulo tizidi cha ma 3 ndi pamene mwanayo ndithu amapezeka. Anabwerera ndithu kwawo pamene amamufotokoza kuti ima yako ali ku polisi, ndi iwenso ukuyenera kupite kuti kumene nkhani zake ndi zaiwe. So mwanayo anafika ndithu kuno, ndipo titamufunsa iyeyo kufotokoza kwake anapezeka ndithu kuti wavomera kuti amakhala ali pa ubezi ndi bambo ameneyo VJ Ken. Yes, komanso ndithu kuti nthawi zina amatha kupita kukagona ku nyumba kwake. Ndipo anafotokozera kunena kuti tsiku la Saturday analinso limodzi, koma nkufotokoza kwake amanena kuti masiku enawa sanali kwa iyeyo, yaya anapita kwa anzake kukagona kwa anzake. Koma aba anavomera kuti pa 7 anakagona kumeneko, komanso Saturday analinso limodzi. Komanso mwanayo anatsimikizira ndithu kuti bamboyo ndi bwenzi lake, ndipo ndithu anatsimikizira ndithu kuti mchitidwe ogonana ndithu ukuchitika ndithu pakati pa awiriwa. So kufika pano inu ngati apolisi muli ndi information yonena kuti VJ Ken wavomera kuti mwana amagona naye, komanso mwana anavomera kuti anthu amagonana kwa basi. Ndi milandu yanji yomwe atsekulira komanso kupita ku court nkhani yathamanga kwambiri fale lomwe ndikapika ku court. Ndimafuna chidwi changa chitamenepa kuti kodi speed imeneyi bwanji wagwidwa anthu amayembekezera kuti 48 hour rule yomwe imakhalapo, koma mulandu wathamanga akafika ku court. Choyamba tifotokozere milandu imene ndithu tatsekulira bambo amenewa. Mulandu woyamba ndi omwe ndimafotokozawo kuti ndithu osunga mwana mokakamiza, kapena kunena ndithu kuti abduction, kapena kusunga mwana mophwanya malamulo. Mulandu umenewu ndithu ukupezeka ndithu pa section imene ndimafotokozeramo. Komanso mulandu wina ndi ogonana ndi mtsikana wachichepere woti ndi mwana akuchepera zaka 18. Mulandu umenewu ndithu ukupezeka pa section 138. Tikafundula ndithu buku la lomwe limakambapo ndithu makamaka pa zilango, buku la loyendesera malamulo a dziko lino. Ndipo milandu iwiri imeneyi ndi imene ndithu akakhale akuonekera nalo khoti bambo ameneyo. Tikupita kumapeto macheza athu, koma ndimafuna ndifunse kuti zikuoneka kuti milandu yogona ndi ana amene ndiochepera zaka 18, kapena kuti yogona ndi ana kumene ochepera zaka 18 ikuchulukira kwambiri. Anthu akumafunsafunso kunjako kuti akuyenera kuti azitani akapeza bwenzi, chifukwa chonena kuti mabwenziwo akumapezeka kuti akumakhala ndi matupi otambasuka omasuka, mwina maonedwe mwawo anthu amaona kuti amwina munthu ndi wankulu, koma pakuti pa nthawi zikumachitika tuleti. Munthu akuyenera kuti atani manenga ndi malamulo. Choyamba taziwisa Malawi kunena kuti malamulo akuteteza ana, ndipo mwana saloledwa kugwira ntchito yopyola msinkhu wake. Mwana sakuloledwa kuti agonedwe kapena kuti alowe mu ubwezi ogonana ndi munthu wina aliyense, chifukwa chokuti ameneyo ndi mwana. Ndipo mwana tizindikire kunena kuti ndi ndani. Malamulo ndithu akufotokozera bwino lomwe kunena kuti mwana ndi yense amene ndithu ali ochepera zaka 18. Malamulo oyendesa dziko lino akutero. Ndibwerezanso, mwana ndi yense amene akuchepera zaka 18. Pozindikira chimenechi, teni tonse amene ndithu tikusaka bwezi tikakumana ndi mtsikana amene ndithu tikumukayikira kunena kuti uyaoneka kuti ndi wachichepere, tiye timfunse kuti kodi national identity card yako ili kuti. Nzofunikira kutero chaunzika chicha chiphaso, tione chimene chija chitipase ndithu chitsimikizo kunena kuti ameneyo ndithu zaka zake 18 zinakwana, chifukwa NRB sapereka chiphaso chimene chija kwa munthu amene ali ochepera zaka 18. Yense amene tikumukayikira kunena kuti uyu ndi mwana, tiyeni timufunse atiuze chiphaso. Ngati chiphaso anganame, chifukwa zimatha kutheka kunena kuti wina mwina nkutheka kuti wanama, zimatha kuchitika pa zifukwa zake iyeyo opokhala mwana, tipeze njira yonena kuti mwina
tizindikire mwina wapeza mwina abale yake kaya aphunzitsi ake amene kuti mwina tisimikizire kunena kuti iyeyu zaka zake kuti makamaka zili pati kuti tipewe milandu ngati imeneyi. Chabwino. Ndithu. Takuthokozani kwambiri potipasa mpata kuti ticheze. Zikomo kwambiri. Chibisa Mulimbika paja udindo timati sub inspector. Yes. Chibisa Mulimbika tathokoza kwambiri potipasa mpata. Ndino munthu wa busy koma potipasa mpata kuti tibwere ticheze. Yeah, ifeyo ndithu ikakhala nkhani yokhudzana ndi inuyo sitikhala busy ya. Chabwino. Ndi chifukwa chake tili pano kucheza. Tathokoza kwambiri. Next time muzatipezeso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mmenemo ndithu ndi mmene tamvera mwina ena makayikira koma kuchokera kuno ku polisi akutisimikizira kuti nkhani imeneyi ndiyoona. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Pezanuna